S neie Dienschtmädel vun Hanns Glückstein. S Herr Bimmelmanns ihr neies Mädel losst gut sich a un is net faul. Des hot als wie e Kuh en Schädel, e Stimm wie en Ochs un Kraft wie en Gaul. Doch hot des Mädel kä Maniere, wie mer's halt oft im Lewe findt. Als deet kä Herrschaft existiere, des Mug halb owends ins Bett verschwindt. Wie des so fortgeht nächschte Dage, hot's bei de Hausfraa doch gekracht. Sie dut dem Storre mahnend sage, mer winscht vorm Bett gehe gute Nacht. Die Lissel hot dann Dienscht beflisse, befolgt ach des, was eigedrillt. Hot owends die Deer dann ufgerisse un laut wie en Ochs „Gut Nacht“ gebrillt. Die Bimmelmanns dun mächtig brumme beim Mädel seinre laute Weis. Un er secht zu dem Schof, dem Dumme: „Gut Nacht, des secht mer sanft un leis.“ Am nächschte Owend is Theater. Do is die Hausfraa fröhlich nei. Er sitzt deheem un raacht wie en Grader un blost mit gute Freunde Wei. Die Herre mache Späß un Wippcher, verzehle Witz, wu gar net zart, wie's halt in denne Herreglippcher mol Usus is, noch Pälzer Art. Uf eemol, noch me Witz, me klore, kummt's Mädel halb in Nachttoilett zum Herr un pischpert in sei Ohre, ganz leis un zart: „Ich geh ins Bett.“